Ci lo̱c kɔn tɛth kä cikɛ gɔw ner mal a thiaŋ ca da̱a̱r kɛ run waŋ kɛ thaak ni kɔn ti gööl luɔc kɛ Nuɛr.tv mal i̱ bä luny raar mi tɛk kɛ ram mi liŋ jɔwdä gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ la wä go̱rɛ jɛ gɔaa wä bia lar wä liŋ yɛn jɔwdä gɔaa mal lec ci news ti kɔn cikɛ wä jiɛk mi luɔni wä jɛn puɔ̱nydɛ ca kui̱n wä jɛn puɔ̱nydɛ ca jɔwdä ca liŋ kä comment ni kun cä kɛ nɛnɛ ni nan tämɛ mi tɛk kɛ raan mi thiak. Kuɛ ŋä moc kɛ comment gua̱a̱th ɛmɔ kä bia ŋä jiök wä jɛn liɛŋä jɔwdu kä wä ciɛ liŋ yɛn jɔwdä and then bä kulɛ wɛ kɛ wä nhiam. Wuni wä te kɔn kɛ lär ti gɔw ti gör wä jɛn bä no̱ŋ yɛ kɛ jɛn wä kiri duŋ ti ni te kɔn kɛ breaking news gua̱a̱th ni diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n piny cieŋ gua̱a̱th gua̱a̱th nan te dhɔran te nɛ kɔn tekɛ thi̱n ci ko̱r cɛ nyieeny dhɔr mi cɔal kɛ i̱ lɔŋ i̱ cuk kɛ pek run waŋ anan kamɛ nɛn tin kɔn in cɔal kɛ i̱ ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛnɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö kumɛ Salva Kiir Mayardit la kuɛ caap tin kɔn in cɔal kɛ caap Nuɛri. La wɛɛk kɛ disturb gua̱th ni kiɛn diaal a kɔn tekɛ thi̱n ci kɛ jiɛɛn kä gua̱a̱th run waŋ anan ca naath ca kɛ yɔ̱a̱n mac a kɛn ci ko̱r ɛmɛ ci nyieeny kamɛ nɛn ti kɔn in cɔal kɛ dee in bo̱r. Kɛnɛ nɛy tin kɔn a kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ SPLA-IG kä ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ kumɛ SPLA-IO cikɛ respond. Ɛn tämɛ ti ruac thokdan a ko̱r ɛmɔ ca i̱ lar i̱ ɣöö cɛ la ko̱r mi ci bɛy ɛlɔ̱ŋ kamɛ nɛn ti kɔn a kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ jɔw mɛ wëë kä nɛy diaal tin kɔn te nänä. Ɛn ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ gɔaa ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kumɛ kɛ li̱eŋ ca li̱eŋ ni jɛ ɣöö ci wut mi cɔal kɛ ɣöö yɛt cɛ ko̱r cɛ jɛ ŋɔɔ. Go̱r kɛnɛ gɔaa wä kɛn dee rɔ̱diɛn yot kä dee kɛ nyieny kɛ na duŋni ɣöö ca rɔ nɛn mi lual gua̱a̱th nan a tekɛ thi̱n. Ɛ nɛy tin kɔn ci nyieny kɛ kɛn walɛ kɛ ruac nan a pay wä kɛ kɔt igiɛn da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn ci wä jɔw cä ruac kɛ kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ peny cieŋ dhɔran. Luni wä jɛn ca ilar kɛn gɔaa wä ko̱r wɛɛk kɛ wä nhiam mi luni wä ci ri nin jɔw jɛn wɛɛk kɛ wä nhiam ŋäc kɔn ɛ gɔaa wä mi wä nhiam mi tëëdi. Ko̱r wɛɛk kɛ wä nhiam kä jɛn mi ti nyuur ɛ gua̱a̱du mi ti thi̱n. Ala wä jɛn go̱r kä jɔw wä bi thok kɛn wum bikɛ mat gua̱a̱thni diaal kɔn a tekɛ thi̱n. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ lat ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ kumɛ a ji̱ kɛn pa̱nykiɛn ca nɛy tɔ̱tɔ̱ ca kɛ mak kɛn kä ci kumɛ SPLA-IO kɛnɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔal i̱ youth cɛ dee in bo̱r cikɛ respond kɛn tämɛ ka ko̱r kɛ kɛ jɛ wä ma wä kä kɔn diaal kɛ banɛ tekɛ ŋäc thi̱n ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jal ɛ rɔn ɛ rɛy dhɔran kä lo̱ŋ i̱ cuk. Ɛ la ɣöö jɛn kɛ gua̱a̱th duŋ tiet ɛ wä kɛ ben ɛ ŋot ɛ still ɛn ko̱r jathin mäni mɛ cɛ rɛ kɛn tämɛ kɛn rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ. A kɔn ruac nan a lat kɛ kɛn nɛ kɔn kɛ gua̱a̱th duŋ ti nan a ci wä jɔw mi luɔ̱n wä mi wä wä luny ji̱ raar kɛ gua̱a̱th mi a ben a bakɛ luny jɔw. Kä bakɛ yɛ nyɔk kɛ mi luny yɛ luny nɛ yɛ mi nan a wee ɛn wä a wee kɛn nɛ diaal kɔn a te ji̱n a gua̱a̱th diaal kɔn tekɛ thi̱n a wä mi liep yɛn a jɛn puɔ̱nydɛ. Cɛ kään thilɛ mi liep kä kɛ nɛy diaal canɛ jɛ ŋa̱c walɛ ɣöö cäŋ jɛ nɛ rɔ wut bä däk ɛ ca lar nɛy tëë diaal tëë kɔn ɛ cɔl kɛ ji̱ ku cam ɣɔaa. Amäni nɛy ti kɔn ɛ cɔl kɛ ji̱ thiek kɛ danɛ kualɛ cɔl ji̱ Africa tin la kua̱r Africa tin kɔn ɛ cɔl kɛ African Union ɛ jɛn cäŋ mi ciek kɛ cäŋ ɛmɛ kään duɔli diaal tëë kɔn ɛ ca lat ni kɛ kɔr gua̱th ɛ danɛ ci wä jɔn wä jɛn dee kɛ tekɛ last meeting thiaŋ kɛ wär kɛ wa kän kɛ mat kɛ ɣöö canɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ci Bol Mel cɛ jiɛɛn. Kä cɛ wä rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Uganda kä ruac nan ca wä lat ɛ kɛn kɛn Ugandese ɛ la wä jɛn wä rial rɔɔdɛ kä kɛ kui̱ kör kɔ jɛn bɛ kör bɛ tɛr kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl ji̱ ɣa̱c ɣöö. Jɔw mɛ thilɛ mɛ ŋuɔ̱t mi liɛp kɛ ɛ nɛy tin kɔn lat tekɛ mi liɛp kɛ kɛn gua̱n diaal ɛ kɔn te yɛn thi̱n. Ɛn ɣöö bia tekɛ ŋäc mi gɔaa ɛn ɣöö mi ca jɛ tuɔɔk kɛn ɛn tämɛ a ku cop gua̱n wee thi̱n. Runi ɣöö jɛn ca lar ɣöö jɛn bɛ ku cop gua̱n wee thi̱n ɛ nɛy ti kɔn cal kɛ dee in bo̱r kɛnɛ dee in an kualɛ cɔl dee kumɛ SPLA-IO rɛy dhɔaar kä Loŋ Cuk County ca rɔ bi nyɔk kɛ ma bar kɛ rɔɔdiɛn ciɛ kɛ ta̱a̱ŋ wän la kɛ rɔɔdiɛn lɛk jɔw. Mi luni ɣöö jɛn wɛɛkɛ wä nhiam ca yɛ lar ni ɣöö jɛn wɛɛkɛ wä nhiam. Bia ŋa̱c gɔaa ɣöö mi wɛɛkɛ wä nhiam mi tëëdi jɔw ɛmɔ jɛn ɛn bä lar yɛ breaking news mi ci rɔ lat mi ci gɔn kä jathin ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kɛ gua̱a̱th duŋ tiɛt ɛ wɛɛkɛ ben ɛ bakɛ bä raar kä bakɛ yɛ nyɔk kɛ mi luny nɛ yɛ min an ɛ ci tuɔɔk. Wur mi cɔal kɛ Bol Mel cɛ ɣɔda cɛ kam nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ national security rɛy wec kä South Sudan ni pan ɛn ɣöö cɛ lar gɔw ɛn raan mi cɔal kɛ raan SPLA-IO mi te rɛy wec kä South Sudan ba jɛ yiɛn kɛ nɛy tin diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ SPLA-IO tin diaal te rɛy. Amäni nɛy diaal in kɔn te raar nɛy te ca kɔn yiɛn amäni nɛy diaal te kɔn te te rɛy but di gin ca nyɔk kɛ luɔc rɛy pan. Ca yiɛn ɛn tämɛ kä jɛn ciɛ jɛn kä ruaadɛ ca lar ɣöö thiaŋ kɛ wäär niɛn kɛ kɛ mi wuɔr kɛ kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ SPLA-IO ɛn ram mi te raar kä nɛy ti diaal te kɔn. Yɛn kɛ kɛ tämɛ rɛy wec kä Juba South Sudan kɛ ɣöö jɛn lar kɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛ nɛy ti diaal ti kɛn pa̱nykiɛn ma te kɛn gua̱a̱th ma lar kɛ nɛy mobilization kɛn kɛ ɣöö kɛn ba ko̱r ba jɛ tɛr. Ɛn tämɛ te ruac thokdan nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ gɔ̱r jɛ bia tekɛ li̱ŋ ti rɛy wec kä Juba South Sudan ɣöö mi ti gua̱a̱r mi ti thi̱n ŋäc jɛ ɣöö ji̱ raan SPLA-IO. Cu jɛ di̱t wä ci te thi̱n ɛn ram mi la raan IO go̱r kä jɛ ɣöö ba jɛ käp ba la kä thi̱n kä ci ɣɔɔda mɛ cɛ ben kä Bol Mel kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyang Juuk. Ɛn ɣöö jɛn ba jɛ lät kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ dhuaar. Ɛn tämɛ te ruac thokdan nɔmɔ jɛn ɛ ca lat ɛ kɛn ni pan kä ca but di gin ɛ dan ɛ ŋäc kɔn ɛ ca kɔn lony jɛn ca nyɔk kɛ mi lɔc jɛ kä thi̱n pɛl kɛn jɛ. Ca jiök ben rɛ bɛ naŋ nɛy tin kɔn te gua̱a̱th mɔ tɛkɛ nɛy ti kɛ juey kä nɛy ti kɔn te kä thi̱n bɛ naŋ ni kä rɛy duel wal. Kɛ ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wä but di gin ɛ ŋa jɛn ca cu kä ca la kä thi̱n tämɛ ja kä thi̱n. Kä ci kɛn jɔw lɛ ni lar ba wä nɛy diaal kɔn te kä East Africa ba kä go̱r gua̱n diaal kɔn te kɛ thi̱n ti la jiɛ SPLA-IO tin ca rɔ̱diɛn bar. Mɔ de nɛy diaal tin kɔn la gaari diaal te la la̱a̱t te te kɛɛl kɛ Gat Macar. Kɛn diaal ca rɔ̱diɛn bar kä kumɛ tin ci ben kä ci wa ci wä kä Nairobi kɛn nɛy diaal kɔn wa ci wä dhɔr mi cɔal kä Uganda mi ti gua̱a̱ mi ti thi̱n kä ŋäc jɛ wä ti kɛ yio̱w. Wec rɔɔd gua̱nan ti thi̱n ala wä jɛn ca naath ca kɛ jɛ kä piny go̱r kä jɛ kɛn wä jɛn ba naath ba kä käp. Ci jɔw mɛ cɛ ben kä ɣɔɔda mi ci ben kä Bol Mel amäni nɛy diaal kɔn te rɛy wec kä South Sudan wä ba nɛmɛ ba jɛ lat. Ruac in go̱r wä bä nyɔk kɛ mi lar jɛ yɛ wä jɛn ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ pan wa tekɛ kɛ last meeting mi dee dol a kɛn thiaŋ kɛn ka̱n a dol. Kä min pen jɛ wä ba jɛ dol ɛ du wurɛ mi cɔal kɛ Bol Mel kɛ Bol Mel cɛ jiɛn. Cɛ wä rɛy wec mi cɔal kɛ i̱ Uganda kä min jiɛc kɛ Bol Mel gua̱a̱th ɛmɔ jɛn wä rial rɔɔdɛ kä kɛ kui̱ köör kɛ jɛn bɛ ko̱r bɛ jɛ tɛr. Yɛn nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ thuɔ̱l an adɔn lä thuɔ̱k jɛn mi la̱t kɛ gua̱a̱th ɛmɔ ca̱p kä nɛy diaal kɔn i̱ cɔal kɛ nɛy tin di̱t tëë kɔn ɛ puɔt kɛ wi̱c jiɛn. Tëë canɛ liŋ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛn nɛy tin diaal tin kɔn in cɔal kɛ i̱ ji̱ wei i̱ ca jɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ tɛk kɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn mat kui̱ kɛl ɛ lar kɛ jɛ kɛn i̱ ba wur in di̱i̱t ba jɛ lony. Mi luni ɣöö kɛn nɛy ti rɔ puɔt ɣöö jɛn kɛ ɣöö ba ku lar yɛ Bol Mel mi lät mi ciek kɛ ɣöö nɛ kɛ jɛn ŋäc kɔn diaal ɛ gɔ̱a̱n ɣöö Bol Mel puɔ̱nydɛ ram kɛl mi ca kuany ala ɣöö jɛn ɛ jɛ ram ɛn la raan pua̱ny kua̱r kɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ wei. Ci jɔw mɛ cɛ ben ɛn tämɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti̱ti̱ thilɛ mi ca nyɔk kɛ mi ca dola kɛn thiaŋ kä last meeting diɛn derɛ la thiaŋ. Dee ruac mɛ dee kulɔ mat gua̱a̱k kɛl ɛn ɣöö dee Bol Mel dee tem ruacdɛ wut mi cɔal kä Salva Kiir Mayardit thilɛ ram mi te nhiamdɛ kui̱ nan mi cäŋ cɛ lar i̱ jɛ niɛn tämɛ nɛ rɛy dueelɛ mi te thi̱n. Ɛn ɣöö cɛ Riek Machar cɛ luny thilɛ ram mi dee thok rɔ dee yɛ gam mi lun ɣöö nɛmɛ te rɛy dee tɛk kɛ ca̱p kä nɛy dee kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kumɛ SPLA-IG. Ɛn ɣöö jɛn kualɛ go̱r go̱r kɛ ni duɔ̱ɔ̱p mi ba lar jɛ ɣöö jɛn ba kɔl puɔ̱ny wut mi cɔal kɛ Bol Mel kɛ ɣöö Bol Mel luäŋ rɔɔdɛ kɛ mi wëlɛ. Tɛkɛ wel kä tin diaal kɔn in lätdä bä. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ lar ɛ gɔaa puc in ɣöö ɛn tämɛ thilɛ mi ca nyɔk kɛ mi duɔl kɛ kɛn mëë liɛp kɛ thiaŋ ɛn ɣöö dee duɔl kä dee ŋuɔ piny. Thilɛ mi ca duɔl ɛ kɛn kä thiaŋ kɛ wäär ni naath kɛ mi wäär kɛ rɛy wec kä South Sudan gua̱thni diaal. Tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ kumɛ SPLA-IO kɛn gua̱thnikiɛn diaal kɔn tekɛ thi̱n. Ci na wä ni ciëënikiɛn kɛ ɣöö kɛn wa kä käp kä go̱r gɔaa ba kä luɔc kä thi̱n jɛn. Situation wur mi di̱i̱t ni gat Machar täm rɔy thokdan ɛ jɛn cɛ gɔaa kä yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn te dɔɔr amäni Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn te gua̱n te nanan go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛn ɣöö jɛn situation gua̱n di̱i̱t cɛ gɔaa rɛy wec kɛ ta̱a̱ nan tekɛ jɛ min go̱o̱r kɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel cɛ jɛ go̱o̱r ɣöö dee Riek Machar dee luny raar. Go̱o̱rɛ jɛ puc ɛn ɣöö kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n bi yi̱ŋ ba yi̱ŋ liŋ ni jɛ kɛn ɣöö cɛ tɛmɛ cɛ lät kä wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ka lät kä mi ciek kɛ ɣöö na duŋdɛ ɣöö jɛn thilɛ mɛ bä la̱r yɛn tämɛ ɣöö jɛn i̱ ca ŋuɔ piny thi̱n. Kɛ jɛ ruac mi ciek kɔn kɛ li̱eŋ nan cɛ li̱eŋ ni jɛ kɛn itin kɔn ruac gua̱a̱th ɛmɔ. Ca jɛ lar ɛ ɣöö jɛn dhɔr gat Machar ciɛ ta̱a̱ mi ciek kɛ ta̱a̱ wän ɛ te thi̱n i̱ wän kɔn i̱ wän la muac kɛ jɛ kɛ dee ni la niɛn thi̱n. Amäni dhɔr thär pa, dhɔr ɛn thär pa bä la muac kɛ jɛ kɛ dee ni kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn dual kɛ kɛ Bol Mel. Ɛn täm ruac thokdan thiaŋ wa security ci wä thi̱n thiaŋ wa jɛn ciɛ ta̱a̱ mi ciek kɛ ta̱a̱ wän. Mun ni wä cɛ jɔɔy ɛn wä jɛn cɛ dee tuɔɔk tɛk mi ca dee lɛl ɛ kɛn i̱ ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ. Mi dee woc ni jɛ gua̱n nan te thi̱n kä dɔ̱ŋ dee go̱rä dee woc bat cɛ kän ka̱n ilat. Ruac ɛmɛ go̱rä jɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ kɛ wä ki̱t tɔt ɛ wek kɛ ben ɔ tɛk kɛ tia̱a̱ liɛm nɛ kɛ thi̱n ɛ bä yɛ luɔc mi la thuɔ̱k dee yɔɔk kɛ thiaŋ duŋdɛ wä bä yɛ lar wä situation cɛ gɔaa kä wur in di̱i̱t. Puɔl puɔ̱nydɛ puc lakin jɛn situation dee cɛ gɔaa gua̱n nan te thi̱n ɛ täämɛ. Te ruac thokdan yɛn i̱ ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ SPLA-IO go̱rä jɛ bia action bia ka̱n. Bia naŋ serious amäni yɛn i̱ ti kɔn cɔal kɛ i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ti tekɛ gat mi cɔal kɛ Riek Machar. Go̱rɛ jɛ bi wäŋkun bi te gua̱a̱th mi ciek kɛ gua̱a̱th mɔ la wä situation cɛ gɔaa tämɛ mi cä ben raar kä cä jiök wä situation cɛ gɔaa. Mun ni wä jɛn cɛ gɔaa puc mi ciek kɛ wä na lar ni yɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw. Ruac ɛmɛ tämɛ tɛkɛ mi a guur ni yɛn kɛ gua̱a̱th duŋ ti dee wä kɛ ben a yɔk kɛ thaak mi ciek kɛ thaak ŋuan. Bä rɔɔd inyɔk kɛ luny raan mi wä ɛ pɛn piny kä mi wä kän bä luny jɛ wä run kä yɛ tɛkɛ mi a guur ni yɛ thi̱n ruac mi ciek kɛ wä nɔ. Ba ŋot kɛ mi ba jɛ lar yɛ go̱rɛ jɛ gɔaa wä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ni ti na wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw ɛn wä situation gua̱n di̱t cɛ gɔaa rɛy wec kä Juba ɛn tämɛ ruac thokdan mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ mi la thuɔ̱ɔ̱d jɛn cɛ gɔaa. Kɛ ɣöö jɛn go̱rkɛ jɛ ɣöö jɛn dee rɔ̱ yɛn yor kän ti diaal ti lɛ kɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel ce̱tkɛ min cɛ liŋ ɣöö cɛ wä kä Uganda. Min wekɛ jɛ kä Uganda wa ca jiö Uganda this ɣöö mi go̱r jɛ banɛ ko̱r banɛ jɛ wä tɛɛr ba yio̱k kɛ diaal bakɛ clear. Kä jɛn cɛ yɛn thaarä kɛn ti diaal i̱ ciekɛ kɛn ti ri lat kɛ tin täämɛ. Go̱rɛ jɛ gɔaa wä yɛn itin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ wec gua̱a̱th ɛmɔ yɛn diaal bia tekɛ ŋäc, bia tekɛ ŋäc in ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ mi la thuɔ̱k kä tin diaal in kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä kɛ. Tëëkɛ ti la lat kɛn kɛ kɛn kööp ba wuɔth na ba kulɛ kɔaadɛ jɛn rɔ na jɛ rɔ in bek kɛ ŋäraarɛ mi ciek kɛ ɣöö na. In ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n in ɣöö guɔ̱ɔ̱r nɛ jɛ määth kä jɛn puɔ̱nydɛ pal nɛ ti̱i̱ni kɔn piny. Lakin yɛn in kɔn cɔal kɛ in Nuɔ̱ɔ̱ri ti tekɛ gat go̱rɛ jɛ bia wäŋkun bia kɛ lɛ buɔ̱n an te yɛn thi̱n. Piny cieŋ amäni gua̱thnikun diaal kɔn te yɛn thi̱n in ɣöö jɛn thilɛ mi ŋot kɛ mi liep yɛn ɛ tin diaal kɔn liep yɛn ɛ kɛn ca kɛ däc ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ Kuɔl Manyaŋ Juk thilɛ mi ŋot jɔɔr. In ɣöö Kuɔl Manyaŋ cɛ lar ɛ cɔc in ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar ca bi lony. Bɛ tekä thi ji̱n kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel thilɛ mi ŋot kɛ mi liep yɛn ɛ. Ruac ɛmɛ jɛn an bek kɛ ŋäraar kä jɛn i̱ go̱r ɣöö ba lar yɛ. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ min tekä lo̱ŋ i̱ cuk gua̱a̱th ɛmɔ kamädiɛn kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ lo̱ŋ i̱ cuk. Kɛnɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Nathɛr guɛy jɛ ɣöö jɛn bikɛ ruac kɛ thoŋ Nuäärä. Guamɛ guɛy ɛnɛ kɛn bikɛ ruac kɛ thoŋ Nuäärä. Duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ guɛy nɛ kɛ wäŋ kɔn kä li̱emnɛ kɛ biɛt. Kanɛ pal yɛn i̱ diaal kɔn la pal ɛn ɣöö jɛn ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ kui̱ kɛ ba ti diaal ba kɛ luɔc ɛ Kuoth Nhial. Nɛmɛ jɛn an go̱rɛ ɣöö ba lar yɛn ɣöö jɛn kɛ kɛn nööŋ raarɛ walɛ kɛ cäŋ kä 28 ɛn ɣöö kɔn nɛy tin kɔn la yɛn li̱eŋ gua̱a̱th ɛmɛ la lɔ̱ŋ kɔ bia lär ti bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn kɛ kɛn bi nɛ kɔn bikɛ tekɛ li̱eŋ. Ma yɛn diaal bä rɔɔdä ga̱a̱r raar ŋuɔ̱t is still la ɣöö tɛkɛ mi a liɛp ɛn kɛ thaak ŋuan bä luny raar. Mi wa ji̱ wä nyɔk kɛ mi jiääc kä mi wä kän yɔɔk cäŋ wa bä raar kɛ wäär kä yɛ kä Africa bä bä raar bä ŋuɔ̱t is still tɛkɛ mi a liɛp ɛn. Mi a la rɔɔdɛ rɛy wec kä Juba South Sudan, but ŋuɔ̱tdä la ɣöö jɛn ka̱n ni jɛ kɛ nɛy ti kɔn la nööŋ kɛ ja̱a̱th ni kɛn ciɛ la nööŋ kɛ kɔn läri kɛn ka go̱rä diɛn. A kä go̱r kä jɛ gɔaa ni wä jɛn puɔ̱nydɛ bä kulɛ ben kä jɛ ti̱ti̱ kɛn kɔn bä nööŋ yɛ cäŋ 28 kä pay ɛn bä däk päthni, sorry, pay ɛn bä däk, sorry. Kä pay ɛn bä däk päthni a Kuoth malä te kɛɛl kä yɛn diaal bɛ jɛ lɔ̱ŋ wä luɔc kɛ läri mi luɔ̱n wä läri ti nhiam ni kɔn cikɛ wä gɔaa ti̱ti̱ ɛn cikɛ ben a ruɔ̱ŋ ruɔ̱ŋ tämɛ kɔ kɛn luɔc kɛ ni kɛ. Palä ŋä kä yɛn nɛy diaal, peace kä yɛn diaal, Kuoth malä te kɛɛl yɛn diaal puɔthɛ kä yɛn diaal gaŋ nɛy diaal kɔn te rɛy ko̱r kä liŋ ci Kuoth malä te kɛɛl kä Kuoth wec Nuääri. A gaat Nuääri kä gaŋ kä kuɛ kapa a te kɛɛl kɛ kɛn nɛy diaal kɔn ca buɔt ca kɛ jiɛk kɛn. Amäni wuni ko̱r kɔn te waŋ ko̱r Kuäär Yecu te kɛɛl kɛ kɛ. Wanɛ rɛy palä kɔn nɛy diaal kɔn cal kɛ man gan tin kɔn te kä gaat tin kɔn te waŋ ko̱r. Bi Kuoth malä bɛ te kɛɛl kɛ gaat kɔn kä liŋ ci peace kä yɛn diaal, Kuoth malä yɛn diaal puɔth bä luny kä yɛ kä tha̱a̱ŋ di go̱o̱l te wek ɛ ben tɔ̱.